Welcome to Tshivenḓa Music and Entertainment. Zwa ḓuvha ndi ḓuvha ndi swana ndi ṅwana ndi wa muhumbuli. Zwo vha zwo rali ahuna zwiṅwe ndi ḓa vhuṱanzi ndi bvisela vhaṅwe maswa maswa. Vha ḓo zwi humbula uri miṅwedzini yeneyo yo fhela ro ḓi amba uri hei hu na vhaṅwe mufumakadzi vhane vha tshi repa ngoho hayi vhunzhi vho murepa vha nga dzula fhasi. Ro ṱuwa ra vha ṱoḓa ha swike ra vha wana ngori vha vhona dzhengidzo nnzhi nga maanḓa uri vha bva gai vha zwi kona hani ezwi zwithu hone vho zwi thoma lini. So hu riṋe a ri khou ḓa mafhungo manzhi zwine zwa vha zwone ndi zwa uri vhone ṋamusi ro vha ḓisela yone interview yavho k musi vha kha ngei kha Vhembe FM na zwiṅwe zwinzhi zwa dzi video dzavho ḓo dzi vhona dzine ra khou dzi posta. Fhedzi zwa zwino a vha pfhi zwiṅwe nyana vha na Jimmy the Scratcher vha tshi khou amba uri vhone ndi vhonnyi hone zwo ḓa hani u swika hune vha vhori vha ita zwo repa. Nṋe a thi khou amba manzhi manzhi fhedzi vha songo hangwa uri na Makhadzi o fhedza shutha music video wawe hanengei Lafianto ndi kha ḓuvha ḽa mulovha heḽo a khou shutha hu naka tshikwama hu na naki. Zwino zwine zwa vha zwone zwiṅwe vha si hangwa uri Metros MG na ene o ḓoropa track ya vhuḓi nga maanḓa ino pfi vhutshilo life vha tshi ṱoḓa vha ḓo i wana kha venrap radio station co za. Vha si hangwe a vha loge into www zwatshiṱangani co za uri vha kone u wana zwiṅwe zwinzhi. Tshivenḓa Music Entertainment ndi Duka ndi Swana ndi ṅwana ndi wa Mahunguni a ri ṱangane futhi vha si hangwe September 13 14 zwi khou itea Nandoni Royal Garden. Ndaa. Thabelo 25 minutes to 9 o'clock ri khou livhuwa vhukuma eh, Chaisa Maholovhele the big elephant khathihi na Benton nga murahu musi vho ralo ri ṋetshedza ṱhoho dza mafhungo zwa zwino vho ri pfa luimbo mvula tshinga u bva kha eh, the Ebenezer eh, vha tshi khou ralo uri suluta matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi a si kone kutsiḓululele uku ndi matsheloni o vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya vhuragane 360 degrees fhano kha Vhembe FM. Ndi matsheloni a vhuḓi muhashi na vhathetshelesi. Vho vuwa zwavhuḓi? Nṋe ndo takala ndi nga ri ngee. Hai ndi hone iṱali vhathu vhane vha shumela Yehova u vha vhona na nga u nakelela nga nḓila ine vha vha vho ḓi phoshonga ngayo miambaro ya hone fhedzi a ri lumelise na minidzhere afha u itani. Nṋe ndo vuwa ndi khou lumelisa muhashi na vhathetshelesi vhoṱhe vha Vhembe FM. Nga u to nga kha to nga u to angaredza madzina ndi nnyi hafha kha vho minidzhere? Ndi pfi Muphulusi Maboho. Muphulusi Maboho. Ee. Alright. Vha khou minidzhera the Ebenezer. Yes. Aha. Ri a zwi funa zwavhuḓi ri tshi vhuya kha the Ebenezer zwo to thomisani zwezwo zwithu zwo pfhi muthu vho rali a a thi zwi vhona huṅwe fhethu. Mudzimu vha na nḓila yavho yo ita zwithu. Ndi zwone. Ende musi mudzimu vha tshi nyaga u shumisa vha tshi shumisa vhathu vha nga si u shumise u fana na muṅwe. Nṋe ndi muporofita ndi mufunzi ndi ya renda ndi a ita zwoṱhe mara ṅwana wanga u swika ya downloader dzi bithi a tshi mpha dzi bithi madzuloni o to renda ha ḓa hezwi zwo no to repa nda pfha uri kerekeni na vhathu vha khou zwi funa nga nḓila ine nda kho ita ngayo ndi khou takulela dzina ḽa mudzimu nṱha nda pfha uri ndi khou hulisa mudzimu ngazwo. Mara ndi khou nyanga u to ḓivha hafho he he vha to ri ha ndi a repa zwino ndi khou amba uri a thi vhoni ungari vho to thoma vha langana na muṅwe muthu for sure na ṅwana wavho o soko mangala uri vha khou rwa maḽaini zwino vha khou vha khou rwa maḽaini zwo vha uyu muya wo kilisa hani khavho lune vha ri ha nṋe ndi a zwi ita hezwi ndi khou pfha zwi right ngori vhaṅwe vhathu vha nyefula muzika wa reggae nga maanḓa vhathu vha vhane vha yo katela wa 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 hip hop nga maanḓa vhathu vhane vha vha uri khamusi vha tsinisa na na kereke. Zwo soko ḓa ndi ndi pulphithini ndi tshi khou imba ha mbo ḓi ḓa enea maipfi nda thoma u pfha uri ndi to itisa zwenezwi ha ḓa muya wonoyo wo repa nda mbo ḓi thoma u repa nda vhona uri vhathu vha khou takalelesa nga maanḓa u repa mara zwi tshi khou rengisa dzina ḽa mudzimu phanḓa nda pfa ndi khou livhuwesa mudzimu. For sure vhathu vha funa vha vha thoma na nga u sea vha lala kerekeni. Vho to takuwa vha to ima na nga milenzhe vhathu vhoṱhe vha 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 khou sokou thoma u foda foda nda zwi vhona zwori zwi amba zwori na nḓuni ya mudzimu zwi khou funiwa hezwi zwithu. Alright, kha to thoma uri humbuele nyana murahu ri die Tshankege hanengei mathomoni khamusi vha tshi kha ḓi to aluwa vha tshi kha ḓi to vha muthu muṱuku uri vhutshilo vhu hani nahone vha ngafhi miloro ifhio ine vha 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 tshi khou i sedza vho vha tshi khou sedza vhumatshelo havho. Nṋe ndi tshi aluwa ndo aluwa ha mutsha Tshirangadzi hayani hashu nyimelo ya si tovha ya vhuḓi ro aluwa hayani hu tshi rengisiwa halwa vha tshi hu tshipotoni mara Zwa muzika zwa thoma musi mianga vha tshi thoma khwairi ya shango nda thoma u imba ndi tshi ḽida kha dzi khwairi dza shango u bva hanefho nda thoma u rembuluwa nda dzhena kereke nda ya nda imba kha worshiping team El Shaddai Christian Worship Church hangeini Tsianda ha vha Apostle Vho TP Mulaudzi nda imba tshifhinga tshilapfhu haningei kha worshiping team u bva hone nda ya nda imba haningei ha Mutsha Synagogue Worship Church ya Muporofita Vho Shavhani ndi khou imba kha worshiping team u swika zwino Murena vha tshi ḓo ri vhidza nda thoma u shumela Mudzimu sa muḓinḓa wa Mudzimu. Hmm. Ya lwendo lu pfala lu lulapfu arali u tshi khou bva ndi a zwi ḓivha nga maanḓa uri muḓini hune ha vha na maswoswa zwithu zwi to itisa hani fhedziha. U ya kona u tshenzhela, u kona u vhona zwiṅwe zwithu zwine ndi khou tenda uri na musi vha zwezwi vha tshi khou ḓi ita zwa u imba na u repa, zwi fhedza zwi swika hune zwa shela vho mulenzhe kha vhuvha ha muthu o to ralo. Ṅwana wavho hoyu ane vha khou ri o thoma u ita uri vha kone u wana dzi bithi na zwiṅwevho, for sure o ralo a kha ḓivha thangana ya murole, u vho pfha ungari khamusi vho mu fhirela zwino, ndi uri vho mu overtake nga luvhilo lwa akhamadzaho, khamusi a sathu vhuya aya na kha iṅwe amplifier kana radio yo swika hune a interviewer. Zwi mu fara hani, u takalela hani a tshi khou vha vhona vha khou rengenyela? Ṋamusi nga matshelo ndo ri ndi tshi bva a ri mami ndi khou vha tamela mashudu mudzimu kha vha vha tonde u bvelela vho ndi u bvelela hanga mm. ngauri hu tshe ṅwana muṱuku a re kha grade 11 Kolokoshane Secondary School hanefhaḽa Mangilasi ndi ene no nḓela na dzi beach hedzinoni a tshi ri mawe kha ri tou si nnḓa ri shumele mudzimu mm. Zwino u a nṱuṱuwedza u a zwi ḓivha zwa uri u bvelela hanga ndi u bvelela hawe. Eh, ndi zwone. Ndi lufhio luimbo lune lwa vha lwo dumesa ngauri nṋe ḓuvha ḽa u tou thoma ndi tshi vhona clip, in fact mubveledzi wa shuma nga maanḓa ngauri ndo zwi humbula ḓuvha ḽa u tou thoma ndi tshi tou thoma u vha vhona nda ra mara havha muthu u nga si vha u nga si vha wane, u nga si vha wane. Fhedzi ri khou livhuwa uri ṋamusi ro fhedza ri tshi khou swika hune ra vha wana. Uri ndi lufhio luimbo lwe lwa to vha vhea kha mepe lune vha to pfha uri hei ya holu zwino, ya holu zwino lwo dzhena vhukuma holu. Luimbo lune nda to zwi pfha zwa zwa uri lu khou bvuma shango ḽoṱhe lu khou dzinginyea na kha dzi media ndi Ebenezer. Ehe. Ee. Oh, hence vha tshi ri vha mu Ebenezer. Ndi zwone. Mara heḽo ḽi khou tea u, ndi khou amba uri ḽa ḽa official ḽa uri stage name arali vha vha khou rekhoda album zwa zwino ya i ḓo bva i tshi khou ri mini, i tshi khou ri ndi ya nnyi? Zwa zwino kana vha ḓo thoma vha dzula fhasi na minidzhere a dzuliwa fhasi zwa ambiwa ngazwo ngori ndi zwa ndeme uri zwi dzule fhasi zwi zwi dzudzanyiwa nga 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 mukhwa lune vha ḓo vha comfortable. Ee, u a konḓisa nyana soko nyaga zwithu zwo tshimbila nga nḓila. Minidzhere vha ḓi pfa hani musi zwithu zwi tshi khou tshimbila, vho no vhuya vha minidzhere vho muṅwe muimbi? A thi athu na ḓuvha na ḽithihi vhene vha ndi vho thoma ende ndi khou pfha ndo takala nga maanḓesesa ngauri ndi tshi thoma u amba uri ndi nga wana na producer ndo to zwi vhea kha status tshanga tsha WhatsApp nda zwi vhea na kha Facebook uthi ndi tshi khou hope uri muṅwe muthu u ḓo vhuya a fhindula ende phindulo dzine dza khou ḓa dzi khou ofhisa nga maanḓesesa ndo no to zwi vhona zwa asi zwa muthu ndi zwa mudzimu. Ndi zwone, ndi zwone. Ha vha vhuya vha fara vhone vhaṋe vha ḓo u shishisa mabiko, vha ḓo u shishisa mabiko. Zwa zwino ri yo tamba luṅwe luimbo hafhanoni, ndi lufhio lune khamusi vha nga tama uri ri kovhekane nalwo vhathetshelesi? Track number mini? Ndi track number 5. Track number 5. Ehe, ndi ine ya vhidzwa upfhi mini? Vha wa ndeme. Vha wa ndeme. Ehe, kha ri mbo ḓi namba ri lupfe luimbo lu khe vha mu Ebenezer vha tshi ri vha wa ndeme. Tshi vhuya hanefho ri ḓo vhuya vhona zwiṅwevho hanefhano kha mbekanyamushumo ya Vhuragane 360.